Malawi Today. Nenda dzuka inu madzoba? Dzuka bwino. Athokoza atati. Na kumene. Hayi latu kunadzuka. Chabwino. Kayo kasunguka chabwanji. Kwa chabwino. Athokoza atati. Itu. Mwana kuti aya maimba ena aja apa. Ndine yore bana ndazonda tati utadzuka bwanji mkanina uko. Kwa chabwino kuno. Chabwino. Mavuto kulibe. Ngasungu mphepo chabe mphepo ifasina tikukwezula. Kwako sekose ndekukuzizira kunokola tuluka kumakuzizira abe ndito. Bani. Atati. Timamva kunena kuti maiko asiya kupereka ndalama zophunzitsira asilikali ndi apolisi. Atalipa. Azifojani nanga. Zachitika zana zija. Zana zije. Zana miwa zija. Koma kupesa kubanja na miwa. Bora niko. Chabwino. Koma anavulala kwambiri. Msana kose kuli ziuje nizokazo zati kwanje. Ndogo zana atati. Bani. Malawi watu watani Malawi. Auri ndi mmene mmachitira ajewa. Ajewa tinoswera gule wankulu kajewa isera. Zovuta. Kodi nikusalima sindino ajewa sokodi. Koma timaona ngati kuti ujewa waife kusalima ndi ujewa kwasungu kunchisi kudowa ndi kunchinji. Ndimaona ngati maujewa wake amakhala osiyana. Ife tukwathuku. Tidakhala mixi. Chabwino ipacha. Nde ngati nyumba iyo samajambewa. Koma iniyo mmeneka kuti muzijambewa ifo ndina ajewa inunso simmaja chifo chopereka ulemu kwa nyumba iyo. Nde tidakula mixi nde chifo yake mwina. Majidi atalo osiyana mwina ndaza tuno nangasaza tuno mudankulaje wokoka. Kwathuku ndithu alipo ena najewa kumagule sadavalepo. Chabwino. Ngati ine rugula arate sidavalepo. Koma ndine munthu oyipa mtima kobasi. Komanso ndine munthu wachisoni kwambiri. Chabwino. Tsopano ino akulankula yankhapo chani ndine chachitikira. Koda kulankhula runi mbali yomenyedwa nanga simbali yomenyedwa pano pana miwa ya kupanga zinthu. Tikhoza kunena kuti ngati mbali yotsutsana ndi zimene ajakwera akupanga kutanthauza kuti sakugwirizana ndi ulamuliro wawo. Ndiye ukakhala kuti sikugwirizana ndi ulamuliro wake wa munthuyo ndi malingaliro zonena kuti amene angamalankhule ndi anthu amene sakugwirizananso ndi chakwerayo ndiye kuti akulankhulapo ndi akabambe achipani cha DPP ndi zipani zinazo kupatula UDF oja zake alibe milandu ndi MCP palibe chilichonse imene alankhulapo. Koma potamba donors ndithu anena kunena kuti ife tikufuneni immediately Minister of Homeland and Minister of Home Affairs. Amene ali bambo Ezekiel Chingoma. Nina kuti achotse. Inspector General achotse. Malawi IMDF commander achotse. Zimenezo ngati sizikuchitika iwowo asiya kupereka thandizo lokhuzana ndi kuphunzitsa chifukwa mathandizo amene Malawi imaphunzitsira asilikali kapena apolisi sizimakhala ndalama za dziko la Malawi. Zimakhala ndalama za anthu akunjawo. Ndi amene amapereka ayiphunzitsana asilikali ndalama ndizi. Ajina Germany, ajina France, ajina ndani, ajina America. Ajina mabungu, ajina UN awa. Ndi amene amapereka ndalama zophunzitsira asilikali kapena apolisi. Atapeza ikapo mulomo wanje atapeza. Trapezi pano palibe nthawi yolankhula. Kulankhula atate chimene chimachitika ku Malawi kuno nthawi zambiri nchonena kuti anthu amene amapanga fight for the freedom kuti
kuti iwo wakupanga zimenezo chifukwa kuti tinene kuti ali ndi chikondi amakhala anthu ochepa kwambiri. Anthu ambiri amene alipo ku Malawi kuno ndione kuti akamapanga fight for freedom kwambiri iwo amapanga personally. Kunena kuti chimene tikupanga apa ngati gulu chitikatheka ngati ndikupasani chitsanzo Antambo adali fight nthawi ya DPP. Atabwera achagwera adapatsa minister Antambo adalandira. Utanthauza kuti chimene ankafuna Antambo nchonena kuti ife tikayiphula inenso ndzakhale pabwino. Sankafuna kunena kuti tikayiphula Malawi idzakhale pabwino. Ife akadakhala ngati ankafuna kuti Malawi idzakhale pabwino tikayiphula mpando uja sakadalandira. Akadakana kuti ayi bwana ine mpando sindikufuna inu tengani dziko yendetsani zikamayenda bwino zikuyendera bwino tonse zikamapanda kuyenda bwino ifenso tilankhula ngati ntchito yake. Koma pamene adalandiriwa minister uja ndiye kuti waja palibe pano pamene angawamvere ife adaonetsa kuti amagwira ntchito pofuna kuthandiza mimba yawo. Tatati ndiye pano pa achina ndani aja amene mukuti achina Thateza aja pano pasangalankhule chifukwa amene adapanga chagwera atawina adatenga kunoko a former secretary general Anyondo amene adali munthu ovuta kwambiri kumbali yoti zinthu zikamapanda kuyenda bwino. Adawatumiza ku embassy ku Brazil. Adatenga Happy timati Happy ndani amene uja amene iye anali we HRDC kuno kumpoto. Adamutumiza ku embassy. Atapeza adatenga ndikuapatsa bhazi pitani mukakhale pasi mchidya ichi. Ndiye amene aja wonse aja palibe chimene panopanga lankhule. Amene alipo panopanga lankhule ngati achina Namiwa aja alibe support chifukwa mbiri za anthu amene aja zidaipa ndachina Ntambo. Ndiye akamapanga mademo aja chifukwa mja ankapangira achina Ntambo mademo muja. Sisi kadatheka une kuti anyamatazi kwanja apita akamugwire Timothy Ntambo chifukwa anthu onse ku Malawi kunoko ankapanga support achina Timothy Ntambo ajo kuphatikizapo anyamatazi kwanje ngakhale mabausa. Koma panopa anthu aja amachita ulesi kuti anthu awawa tikathandiza akayiphula amakhala pasi ndikumadya okha. That's why panopa mpaka na achina Namiwa aja kufika pogwiridwa nthupi. Ndiye achina Thateza sangalankhule chiti chonse. Bana. Ndakuzani. Wadi munanena zone kuti aja anabwera aja mara shefu. Ndiye mara shefu wadanena ponkanye sugar adati bwanji. Ya sugar. Amati sugar ikumadura chifoti kugwisidwa kwambiri kunja kuifuna kwambiri sugar ya Malawi. Ndiye ifake muona kuti sugar ikusowa. Nitwaka matero akuti koma panopa zirongosoka chifukwa kasi yogulisa kunjako kumavuta maiko akunja kuvuta kwambiri funa sugar ya Malawi. Atare. Omaruba zina zake zikamachitidwa tisabale migeze zituzi anthu opanga walibe ulemu yayi. Kapene chifukwa choti mwina anthu tinabadwa mosiyana chifukwa ine imene ndikuganizira meeting imeneyo kumbali yange ikadathera panjira. Chifukwa atati ine munthu ozindikira ine ndine munthu oyang'ana siningalole munthu kuti azinena bodza ine ndikumalivetsera bodzalo. Ndiye ananena kuti Thateza akuvuta kudura chifukwa choti adakweza nipita Mthaliza. Chifukwa pamene amatoka mboma amatiuza kuti Thateza analipa 30,000. Koma anthu odziwa amene akhala kuti Thateza adatchutsa phopa adati timumuza kwambiri anthu adamumuza kwambiri. Ndiye amene kuti yayi koma nyengo imene amatoka Mthaliza uja Thatezayo analipa mtengo wa 19,000 ena mapanga 18,000. Amang'ung'udza ndi mafumo? Useka phwete ng'ung'udza zedi. Ndiye mkulu umene amati yankhulayo sadapiliza za Thatezazo aya. Kwana ngasena lati pasaka 5 Thateza pano ni 130,000 thumba ndiye ng'ung'udza 190,000 masokoneza menepo. Koma nthawi idali pa 19,000 anangoti chabwino basi. Atati. Iniyo simnanduza kuti munali komweko? Nali konko. Iniyo mukukumbukira kuti chakwera atatenga boma 2020 Thateza mudagula ndalama zingati? Atati zinthu zovuta kwambiri ndikumbukira ndithu. Kuti munagula ndalama zingati?
Nyengo meja limagulatu ma kudi ngati koma chabuno sidi phero yanka kusonyene bwanji. Komatu ine mafuna ndikukumbuseni kuti Chilima akupanga kampeni. Ankanyamula thumba la fertilizer kumane kuti thumba ili. Uyo maphero. Atikaligulitsa 4,000 nkanthu. Ya. Mukumbukira? Kwambiri. Amanyamula kwambiri. Zimene zozo mudakakhala ngati kuti inuyo Amalawi simachedwa kuyiwala zimenezo mudakakumbukira nthawi imeneyo chifukwa fertilizer litatengedwa boma la Chagwera ndi Chilima. Fertilizer ayo anagulisidwa pa 4,000 nchakuti simakwana 5,000. 2020 limeneyo. Inde. Mwandimvese? Kutoka 2020 kudzafika 2024 fertilizer anali less than 90,000. Zona. Mwandimvese? Kutoka 2024 Chilima atamwalira kudzafika 2025 fertilizer ali pa 140,000. Ya mukhoza ndithu mafiga nchonje. Mukundimvesa atati? Ndiye munthu wina sangachokeko kudzene kuti yayi fertilizer intamina akachoka pita muthalika ndalama adatengera tunanga china Chilima ndachakwera wa fertilizer adagula 4,000 nkanthu ankagulitsa adamutenga ku. Zona ndi amayena kuti fertilizer akuvuta chifoti ku Ukraine kuli nkhondo. Ndiye modusa njira zake zikudusa zovuta kwambiri. Atati. Ndiye komabe mafumu sadakondwere nazo kweni yayi. Atati. Fertilizer limagula siboma. Fertilizer boma limatuma anthu kuti pitani mukagule fertilizer. Ndi anthu akapita anthu amauzana ndi boma fertilizer wanu kuti asafike pano ndama zimene zikufunika ndi mwakuti. Ife mopeza mwatipatsa ntchito tipese niko ndama mwakuti tikakutengereni katundu tibweretse mudzatipatsa ndama zosalazo katundu akakwana. Mwatipesesa iti? Vera. Sopano zimenezo zinthu za zofunika kuti aziuzidwa anthu amene pachizungu timanena kuti amene alibe sei. Kuti munthuyo wamangidwa mwina akwapulidwa zikwapo kapena akuuzidwa kuti wetu kupha ndiye ofunika azimvetsera zinthu zimene ankalankhula mafumu amene. Kodi amene anali mafumu analochoka ku office kwa DC kodi chefu iyi ine mntwana ngati chefu iyi ndi ya mafumu ndi anthu ya mafumu kumene tu imene ngati sebadali sochoka kuboma. Andi badali so jama ama kondopanga sero aja ndi amadene chindime chindime ndisabalani. Ya anale chaso kuti wina sajambule koma mabobo tuka amati wina sajambuleso ababa ya. Nipindede wina dayambo jambula nuletsa. Ndika sobadali so kusoso kapena kuti mafumu adala nkulapo. Anangu yankhulawo khateba asikela kanatusa chilema chawo ndasaina manamba la phone yama ya ndalama ngasa tinoko timagwisa ntchito chene kuti uona nkhope ndamati wo amene akupereka ndalama ndi MP akugwaza mwalira ndi ndalama zibwera azangofira kalali chakuitanitsana mzera ndi ma 2,000 ndalama zaka kuti zuzirazo tuti ndifute batu lendo udali kuti nithudi madala. Atati munthu wanzeru zake sangauzidwe nda mfumu kunena kuti ayi iniyo mmene mulili akatengi ana anu ku nyumbako azigona ndi njala iniyo chimanga muli nacho ndiye mudzine kuti ana wanga pepani chimangachi iniyo mlolerano kugona ndi njala koma chimanga chako chifuna kwambiri ku Kenya ndiye chimangachi tukagulitsa ku Kenya ana agona ndi njala pali nzeru. Nthawi zina atate osamavomereza kukhala m'mabwalo azitsiru chifukwa ukhoza kudzachita ngozi. Nanga msonkhano umene watate tikanakhalapo umene watate ukanapitirira umene. Yayo mwadango yamboforoza za shugari kanawo zoti khalani basi palibe chimene mwabweretsa choti mutiuze chifukwa ndine anthu opanda nzeru. Chimene chinandidabwitsa atate. Anthu osana abwera achefu uona limerawo anthu akudowa. Anthu akudowa atuti adankhula kwambiri. Kuteteza chimwendo banda. Adaba muteteza ngati chimwendo banda ngwakudowa basi. Nanga si munthu amene akuwatandiza kuti. Akuwatandiza chani? Kuti chimwendo banda atate kwawo munapitako? Ayi. Munthu okalira ati.
Okay, Chimwendo Banda anali wa UDF. Chimwendo Banda anakula ninkaza. Mina majida kumeneko kabwera muntu kuti afuna kuyimira. Chimwendo Banda muntu amene amapanga defeat. Kulasa imirire. Ndiye anthu amene kuti anafika pota amangopanga zinthu momuopa. Ndikanga tipeteke. Zimene mapanga enu kasunguzo zoma mfumu ikalakula nkukhala chete kuti tikayankha mwino mfumu wathu uvuta. Zoma zija zinkachitika kale za chipani chimodzi zija zimene zimachitikabe kudowa mpaka na pano kwa Chimwendo Banda. Zonadi. Wandimve sosadiso kapena kuti Chimwendo Banda kwawo kuli chitukuko kuli yani chimene mungakalose kwa Chimwendo Banda. Sasa kuna ndatiuza ndeti kuti gule wankulu asatuke kapena pangati pali munthu wina wachipani china gule wankulu ine kuti akamvutisa akamshishe mpaka kane kuti nasiya kumikia chipani. Democracy mene? Sa democracy ilipotisa. Kutanthauza kuti menepo gule wankulu resiya kumugwiritsa ntchito ngati mtundu tapo kumugwiritsa ntchito ngati chipani. Mwaona tusivana. Ndefe tikamakana kuti sitingakhala ajewa chifukwa zimenezo tikulakwa. Simulakwa. Atate ndipita kwa DC tikangone kuti ndikhale ngoni basi. Yabwino yota yega maukosekera bwanji mpira mwachidule. Mpira atate Wanderers. Pakali panera tiyaluza nde kuti mpira ndimene umene kokhalira. Koma Wanderers pano pasili pa fomu yoluza ndi Wanderers libe player oluza. Nezona. Player aliyense Wanderers atate panopa iniyo zoti panopa vitumbiko kumwenda Samatieli ndani uje uyu ndani jaziya ndani zoti sakumenya nomukuzidziwa zimenezi. Sakuoneka sakumenya. Sakumenya ali ndi mainjale koma ajina uje ni ndani ajina ndani awa ajina Madinga. Ajina Kaliari aja akumakhala pa benchi. Ndio kuti mugazo utamira kuyamba kwa Wanderers yo family yawo ili bwanji. Ili bwino kwambiri. Nde mpira ndi wabwino koma popeza mpira uli ndi zake zimene umayachita ngati mpira. Mpira tumakhala bwino mmangoko yamba mpira pa center paja basi peza kuti azanu atagolesa chigoli ni mukulimbikira kuti tibwezeke.